Herri, við ætlum bara að eiga alveg yndislega stund saman og svo ætlum dóttir mín að taka skýrna eftir og henni hlakkar geðveikt mikið til. Þannig að ég hviti ykkur bara til að njóta eða þið viljið bara sitja og njóta tónlistarinnar eða bara, já, leifa orðunum að tala til okkar, þá bara gerið það. Eða lyfta höndum, syngja með endilega, en við ætlum eiga góða stund saman. Oh,
Halleluja. Það yndislegt að vera einn í dag. Frábært að geta komið í hús drottins og lyft upp nafn hans. Ég var alltaf, þá vorum við alltaf að byrja að syngja og það bara kom að tár í augun og einhvern veginn. Guð svo frábær. Hann svo trúfastur. Hann búinn að vera, hann gerði samning við sjálfa sig sem hann stendur við. Við getum verið brotleg, við getum verið mismunandi. Það dagsformið sem að kannski hjá okkur. En Guð alltaf eins. Og hann alltaf tilbúinn að koma inn í okkar aðstæður og snerta við okkur. Alveg sama hvar við erum. Og það yndislegt að fá stígan í hús drottins í dag á þessari upprisuhátíð og upplifa nærveru hans. Og ég þakklát fyrir það. Mér langar til þess að við rísum á fætur og við bara lyftum höndum til frelsar okkar og lífgjaf okkar. Þann sem að gaf líf sitt fyrir okkur á krossum, sá sem reisi frá dauðum og tók lykla dauðans og heljar. Þann sem hefur gefið okkur líf af eilífu, drottinn, við bara lofum þig hér í dag. Við lyftum upp nafni hennu drottinn og ég þakka þér. Ég þakka þér fyrir það sem að þú gerðir á Golgata, drottinn minn. Ég get ekki með nokkrum orðum sagt hversu þakklát ég er. Drottinn minn og ég veit að við erum þar öll. En ég vil bara segja við þig, ég elska þig. Og ég met það sem að þú gerðir, drottinn minn. Drottinn, þú ert minn drottinn, Jesús. Þú ert okkar drottinn, Jesús. Og við gerum við sannlega leið til okkar lífs, drottinn minn. Vilt þú stýra, vilt þú stjórna, drottinn minn. Drottinn, ég byggum anda þinn, Jesús. Mætti hann fylla þetta hús. Mætti drottinn minn við upplega meira af þér. Minna mér og okkur, drottinn minn, og meira af þér, Jesús. Og drottinn, ég byggð fyrir einum og sérhverjum hér í dag. Ég byggði, drottinn minn, að þú snertir við okkur, drottinn minn, á þessari upprisu hátíð. Að þú gefur okkur kraft, drottinn minn, til þess að lifa sigrandi lífi. Drottinn minn, að við fáum kraft, þannig að við rísum upp úr hverju einustu kringumstæðum kraft sem himneskur og frá þér, drottinn minn. Í Jesu heilaga nafni og allir liðurinn sagði. Höldum áfram að lofa drottinn hér í dag. Above all nature and all creating,
above all wonders the world has ever known, above all wealth and treasures of the earth, there's no way to measure what you're worth. Crucified, rejected and alone, like a rose, trampled on the ground. You took the fall and thought of me above all, like a rose, trampled on the ground. Thank you.
Ástæða fyrir því að við erum í kirkju, það að því að Jesús dó. Hann dó ekki bara, hann reis upp. Og ef hann hefði ekki reisuð upp, þá værum við ekki enn í dag. Þá værum við ekki eitthvað allt annað. Þannig við ætlum að taka lag sem heitir Lausnarinn og mörg ykkar þekkið og endilega syngi með. Sólinni var hún rísa skild af morgni og hver kendi hafinn að þekkja takmörk sín og hver sýndi tunglinu hvar felast ætti til nætturs og hver sem geta grípið stjörnur rann Öll sköpunin vitnar með
þessu rópi hið innra ég veit að minn lausnari lifir. Sá sami Guð sem snýr gjörvallri veröld styrkir hið þreytta niður lúta og veiða og hans blíðu hendur sem bera mig er ég brotin sigur röðuði til að gefa mér ein líf líf og ég veit að minn lausnari lifir já ég óskalag frá Sibbu. Það heitir Via Dolorosa. Og endilega sjáum fyrir ykkur atburðin þar sem þetta gerðist. Kristur Messías sem fórnar lamb þar
eftir Via Dolorosa upp á hausa skelja stað. Orla Via Dolorosa tristed jagru los soldados le abren paso a Jesús, mas la gente se acercaba para ver a que llevaba aquella cruz. Por la vía dolorosa, que es la vía del dolor, vino Cristo, Rey y Señor, más fiel que él quiso huir por su amor por ti, por mí. Por la vía dolorosa al Calvario y a morir. Gracias.